Noi Manipuri bu thokla bane atum tawar daune Fijet amasung lamsa sajatudane mi ni kai khumna uli base Ima akoi tamo se am haina de ko Tamo bu ne ima na Manipur da thamdana ne masa se Manipuri-ness adum oidana leise modern hai base ma kaino kaim khangdrabane Kaino nang toije Kayam pakhale Nang manusibagine Hauji nang aigi oira kansida aingondagi mumang khredi nang aidi loirene ha Hey thoibi nangi damtidi ai hu thaga siyo ju siba ngamgani As paktare hanu basidi Hauji ko ai bu mu Canada mu sattoino Sele thoibi Hey hanurasu aise nangi hero ni nei Lakliba September ki tang mapan irai number sida soidrama ki pomita after release tawjargani miyam ne amna khorang ngai neriba film ARONBA WARI Screenplay dialogue amasung lyrics asi MANAOBI mem gini eduga direction asina osi Meira na pibani 2022 ke 14th Manipur State Film Award award hum se lokraba tumba film asibo soidrama ki meeting tabiu Hariba film asida BALA SUSHMITA SILHEIBA SURAJ IDHOU amadi miyam ne amna pamna pa actors kaya am su cast tawjari ngasi mak Epom media app download tawiduna hariba movie asibo soidrama ki meeting tabiu Thamoigi nungsiba wakhalgi manglanbu oiriba Sakredo ko nang isay siya Migi mamang da ibu ikay dro Nupa yaw da ba yumban ga oire Lekay na karingang na ganiya Hey lao lao imong chango Chango imong da Hay ma lain hi Tema Aigidi mamaga inega natana aigine haibada taibang palsida kanasu leitrabane Hoine hoine aduda kaudra ga loire ine leiri sidi ine na ne imaugi nungai na ba loi singa dori bane sango sango nanamase nangi kada pusalu sango sango MANAOBI I know the one tahningi Kai wano Ayak Nangbu aigi nupi oina lawrage MANAOBI punsi simagi tatuai Achauba misingdi mahausana wakhal chawe pukchel chawe nahak ngakpi hai amadi pukchel chawe haiduna ai hak namudi minam loi officer do aisu oiramimne Moi babung di officer macha mina officer achauba Hojikti aine na chawrabani ne ibema kamai chawriba aidi retire ore kana ki suma khada leitre madi mi ma khada leiriba khangaba haima Canada bada marai do kit tawbira anu mi di ne tolo tangkhai phangdiye mapum phangiba ai khoi gi di ne tolo tangkhai ai lamsat na de yuari amona ta aroi karigino mana mapuni war pangam jibade mabu mina tabra ai hojik kai haigadabu khangde ngana wangange khanbada isingda palle haibado ai wonda thoklare aigi sani hairo pavon isana tini inthokani Canada ba disturbance oiba condition punak madu loina mangan khidong Ibima Ay samang meron Ay chala ramdre ma Ay sabi oy ma Ay samang meron Ay samang meron ma Ay chala ramdre ma Ay samang meron